fu wan libisama dipi moo ondoo wataa. Dati wani taki, het hart van de mens is ondoorgrondelijk. Na so den bigisma abi wan taki fu den di den e taki son momenti. Tide wi o taki pikinso abra a ati fu wan libisama. A taki ya kisi a nen fu Gadu mu kenki un ati. Èn a basis fu a taki yaso de na ini Ezekiel, edemaliki 36, a pisi di maliki 26. Un aliki. A wowtu fu Gadu taki: Wan nyun ati mi o poti na un inisei nanga wan nyun yeye. Mi o puru a tranga ati na ini un skin èn mi o gi un wan safuwan. Een nieuw hart zal ik u geven en een nieuwe geest in uw binnenste. Het hart van steen zal ik uit uw lichaam verwijderen en ik zal u een hart van vlees geven. Ezekiel, edemaliki 36, a pisi di maliki 26. Den sama ya o, na Gadu abi wi. Ne en meke u, a meke u enke wan spesrutu apaiti sani. Spesrutu apaiti sani fi en fu a e poolo anga en. Èn so Gadu gi u wan hei peesi, sobun posisi tapu ala den sani di a meke. Gadu gi wi makti fu tii, dati wani taki fu beheer ala den taa sani di a meke. Masaa Gadu poti u enke rentmeester. Wan rentmeester na wan sama di kisi makti nanga faantiwowtu fu go abra den sani fu wan taa sama, fu solugu fu den sani fu wan taa sama. Sobun fu solugu fu den besettingen fu wan taa sama. Èn na tapu ala disi, Gadu gi u wan fri wani èn owktu krinkrin instructies abra fa un mu tyai useefi. Dati wani taki fa un mu libi fu un kan de bun na ini Gadu ai. Gadu gi wi instructies. Dati wani taki Gadu poti regels, Gadu poti weiti gi wi. Gadu poti gi wi kinkin san un mag, dus san un kan, san un mu du, anga san un no mag du, san un no musu fu du. Na ini Bijbel buku Genesis, edemaliki 2, a pisi di maliki 15, a wowtu taki, da Masra poti a man na ini a dyari fu Eden fu wooko a doti, dus fu wroko a gron, èn fu sorgu gi en. Dus fu Gadu poti a man, Adam, a poti en a ini a dyari fu Eden, fu wooko a gron, dus fu wooko a doti, ma owktu fu solugu fu a dyari nanga a gron. Dati wani taki Gadu poti libisama fu beheer, yu wani taki fu manage a ala den sani, a dyari nanga ala den sani di Gadu poti a ini. Gadu meke wi fu beheer, fu manage ala den sani di a meke poti lontu wi. Na ini a pisi di mi aliki 16 fu na seefi Genesis edemaliki 2. Dape wi e leisi den instructies di Gadu poti gi wi. Fa Gadu poti gi wi, fa a leli wi, fa a taigi wi, fa a wani taki un mu gebruiki den sani sani di a meke poti lontu wi. Gadu poti krinkrin gi wi o fa un mu de a rentmeester, fa un mu tyari useefi enke beheerder fu den sani di a meke gi wi. Enke fa un taki kaba, te un luku edemaliki 2, a pisi di mi aliki 16 fu Genesis, a de kinkin san nanga san un mu du. Ma owktu san nanga san un no musu fu du. Efu so yu taki, un no mag fu du. Dus Gado meki duidelijk san no mag. Èn a meki duidelijk owktu san na a strafu, namelijk dede, efu libisma taanga yesi èn du den sani di Gado taki den no mag fu du. Tapu wan taa momenti, Gadu gi libisma den 10 geboden di wi kan leisi na ini Exodus edemaliki 20. A wani taki un mu dini en wawan. A taki un á mu dini pobiki anga den taa taa sowtu sani di de lontu wi. Un mu abi lesipeki gi a sabat dei. Un á mu teke a nen fu Gadu e kai zomaar. Un mu lesipeki un mma anga un dda efu un wani libi langa. Un á mu kii. Un á mu e hulu. Un á mu e fufuu. Èn un á mu e lei. Owktu a taki, un ná mu abi bigi ai tapu sani fu taawan. Efu un go na ini a nyun pisi fu a Beibel, na a buku, a fosi biifi fu Paulus gi den sama na Korinte, sobun 1 Korinte, edemaliki 4, a pisi di maliki 2. Dape na instructie de taki, ma a sma di e luku trawan gudu mu sori taki a de fu fertrow. Dati wani taki, te wan sama meke yu enke rentmeester fu den sani fi en, dan yu mu de betrouwbaar. Dati wani taki a sama fertrow yu, èn dan yu mu de betrouwbaar gi a sma. Yu mu de eerlijk. Dati na wan vereiste fu Gado di a gi na wi, taki wi mu de betrouwbaar, wi mu de fu fertrow. Ma mi lesipekiwan, ala den basiya di e bali, den somen leli di e gi, den regel anga den weiti di e poti nanga den taki di e taki, dei nanga neti nái tyari yepi. Omo Gadu seefi, den profeiti anga den taa wookoman anga uman fu Gadu anga libisama seefi e bali basiya, na moo sani e moo ogii, na moo moo libisama e kon takru. Omo wi e kisi leli, omo wi e kon koni, omo anga moo wi e kon takru. Wi nái kengi. wi nái faandi. Nownow un de precies enke fa un ben de a pisten di Masra ben ondrofeni taki a ogii fu libisama na goontapu ben kon furu. Ala sani san den ben e prakseri ben de soso ogri, èn Gado ben sari taki a meki libisma poti na goontapu. A ben hati en fu tuu. Dati wi e leisi na ini Genesis, Edemaliki 6, a pisi di maliki 5 nanga 6. Èn so un kisi a zondvloed, pe bigi wataa sungu heri goontapu èn kii ala sama, ala meti nanga ala sani, behalve Noa nanga den di ben de nanga en. Ma doo a bun ati fasi fu Gadu, baka a zondvloed, a meki wan nyun bigin nanga libisma. Gado de trouw. A e hori en na san a paamisi, ma libisma no de fu fertrow. Wi abi taanga yesi ondro a mom fu libisma reti nanga frifasi, sobun mensenrechten, vrijheden nanga zelfbeschikkingsrecht, wi e du sani san Masra Gado no wani wi du. Wi e dini ala sortu sani, soleki popki fu udu nanga ston, den sani di lontu wi, den sani a loktu, na ondro liba, sani na ini busi. Ya, wi e dini ala sortu sani, terwijl Gado taki un mu dini en wawan. Wi e meke spowtu nanga a nen fu Gado. Wi á abi lespeki gi un mma anga un dda, te go taki taa gaansama. Wi e kii, wi e hulu, wi e fufuu, wi e lei, èn wi e bedrigi. Wi abi bigi ain, wi e dyalusu anga taawan. Un de onbetrouwbaar, un no de fu fitow. Leti enke den sama fu a ten fu profeiti Ezekiel, èn bifo, libisama fu a ten disi ati no bun. Wi ati taanga, èn na bun furu moro ogri e komopo na ini un ati, bika wi e opo unseefi gi en, èn a sondu de un basi. A e kori un meke un du sani san un no wani fu du. A e pori un libi, e poti un fasifasi fa un no wani fu de. A e fufuu un gusontu fasi nanga ala den seigi di Masra Gado poti klarklari gi un. A e meke un lasi biibi èn libi dul èn hopeloos. A meki un kon de harteloos. Ma mi abi bun nyunsu gi ala den baala anga sisa fu mi. Gadu wani herstel un. A wani kenki un ati. So opo yu ati gi Masra. Meki a seti en gi yu. Bika na Gadu wawan kan verander èn vernieuw fu inisei nanga dorosei. Meke un begi. Haleluya. Masra Gado, mi e prijs yu, mi e gi yu glori, bigi nen nanga grani. Grantangi fu yu, mi Gado, fu suma di yu de. Grantangi fu Yesus Kristus di yu gi na wi. Grantangi fu yu, mi Gado, fu yu wortu di yu fika na baka gi wi. Ini san nanga san yu e leri wi fa yu wani wi mus tyari wisrefi, fa yu wani wi mus libi. Grani Santa Gado, wi ati leki fa na profeiti taki no bun. Wi ati tranga, Gado, èn a de na yu di yu wawan abi na makti, yu abi na krakti, èn yu abi a sabi, mi Gado, fu kenki wi ati. Masra Gado, enke fa yu taki a ini yu santa wowtu, yu kan kenki wi ati, puu na gaan taanga ati fu ston, efu na udu, efu na san, yu kan puu a taanga ati èn yu poti wan safu ati fu meti. Wan ati di e angri fu kon krosbei fu yu. Masra Gado, mi e gi yu grantangi dati yu wani yepi mi, dati yu wani yepi mi persoonlijk, mi Gado, yu wani yepi mi brada, yu wani yepi mi sisa. A de na yu, Masra. Bika wiseefi, wi á poi du wan sani gi useefi. Ma yu, mi Gadu, yu kan yepi wi. Gi wi kaakiti, deki ati fu hori taanga na yu, fu hori wi na den leri di yu e gi wi, fu hori wi na den regels nanga den weiti fu yu. Disi mi e begi, mi Gado, na ini Yesus Kristus nen. Haleluya. Amen. A wowtu fu Gadu taki: Wan nyun ati mi o poti na un inisei nanga wan nyun yeye. Mi o puru a tranga ati na ini un skin èn mi o gi un wan safu wan. Een nieuw hart zal ik u geven en een nieuwe geest in uw binnenste. Het hart van steen zal ik uit uw lichaam verwijderen en ik zal u een hart van vlees geven. Ezekiel, edemaliki 36, a pisi di mi aliki 26.